بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أيها المسلمون والمسلمات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndo karadhi raha ndjanisa makamera hangu. Nimfereshe Madame la Première Dame. Ramba kangunu kontro, sha katsunu kantronto. Ngamwandzo mfereshe Madame la Première Dame. Nimdjuzeni watukufu wa Moroni. Kana mfahamu fatahu ya tsihose. Beka djita za ndrongo, na ndrongo one tso hamba. Hata birika, mtsimnike birika hata madji. Wakabo fatahu, magolo aramba kaya toute vérité n'est pas bonne à dire. Et surtout ka wewe, we ndo lazimu agisse, urende. Nge tafadhali bo, fatahu kangwandzo ulile, udjo cabinet djalile, awa ministre djaye. Sha tsi udja matenge, leo kada vile wamba ze ndrongo zimbo fatahu. Na mi ndja parisha mba ukaya hulwa, wapvahanu haka ukandza uziye wandru. Udje kado hima mbe bo, bo, bo. Eka nda ila ya consulta. Bo, mba tsidjo shinda. Weke nihumakinishe. Ukaya zangu wahamba, nona haki. Sha ridjo tsindza zo super zambe, Mwenyezi Mungu arizimshinda, uka Mungu apvendze, aridjo waswili handza. Wala hino wakati nadja pvanu, mi tsohandza nifereshe wandru washe wa Moroni. Mi tsodiwaza. Sha pvo wakati eshelea leo, yo kheri ka Mungu apvendze. Ngapvo, ni wandru mwapara ni Mtrume Ibrahima, ze fatiha mdjo kauzitowa, na mtole fatiha wandru washe wa Moroni. Ukaya warifanye foyer inu, ngamwona ngaritsanganya pvanu hezo ndrongo zontsi pia. Za ra siasa, za ra dini, za mila na ntsi, ngaritso tsanganya pvanu. Wenge nariwashukuriye, na we shukura nkuu, ndo ka, wadja mndru pvanu wakandza kufa inu waharaya. Waharaya. Mbabu ka wafuna zile wesha ketsi upolo. Sha, henye, wana mawa Moroni ndo kabao. Wamisa mihula ndo na nyuho. Imana mwatsu wambiya waziya électrique ke pulwa hindru. Sha msiere foyer ke dja pulwa mndantsele hoteli pulwa. Mana uridje na katatu ngandjari wahe. Wenge apvo nanyaswa mtsamihula mdima ni mwalimu, tsike pvala, apvo toga nge pvala. Mwenyezi Mungu adjaanliye safari inu, ile tele shile ifanyike ka Mungu apvendze. Beka ufanyiha, rodo mbasa uho wahe ntsi. Sha wodo mbasa uwa Mitsamihuli, eka ndo mdji hau ndele bavu. Aka ngaridjuwa uka upande wa ankida, la bavu woko ngilo na ankida nkuu yahe ntsi yahatru, ngaridjuwa waswili ka Mungu apvendze. Kwezi watukufu, yapvo, yaka usome Kur'ani pvanu, asome aya, kanga uka maha mengi. Aramba ukaya Mwenyezi Mungu amba ka, "من استطاع إليه سبيلا، ومن كفر," pvele adunga hindru, "ومن كفر." Yo tsi ndo ya hamba. Au ndeheliyo. "فمن كفر." Aya, bismillah. Au ndeheliyo. Bala mufti hanambiya sha. Sikafikiri kazi mbadji. Apvo ndo ka kwezi watukufu. Mwenyezi Mungu ngudjo masulisha ni ka Mungu apvendze. Sha ala kulli hali, uka rikentsi pvanu sontsi pia, inu neema, Mwenyezi Mungu adjaanliya rilo pvanu. Ntsi pvanu, yapvo ina fatiha yetowa ala kulli hali. Swandru rilo pvanu ko tsi waza timizi wandru shihu. Yapvo ala kulli hali, ngapvo mdzima, pvoko Mwenyezi Mungu ngapvo roho, apvo fatiha ngedjo kubaliwa. Wende mana pvoko ineema Mwenyezi Mungu arinka ukaruduka watsiba upande unu, yo neema nkuu. Apvo ntsi zindji za kiislamu mandasi, Mwenyezi Mungu adjawankene neema inu wakashindwa duka pvadzima. Sha Mungu adjaanliya, reka nga Ufumbuni, reka nga Mbeni, reka nga Ukurani, reka bwana ridje Moroni ngotso hudja. Ila neema nkuu, wazungu wamba ila tolérance, ula mwishiliano. Ila nde amani pvo iliyo nde sha tsi ka pvahadja. Wenge Mwenyezi Mungu nadjaanliye neema yo ibaki ka Mungu apvendze, nde shinde riwaswilishe. Mwambe nukaya omkontsi unu yanu mawaratha. Wazi watela pvanu, maraisi. Wadwendo aéroport, wenda welaho wandru wotwe fatiha yo. Hata tsi shahadisi. Kabla wakati wa Saidi Muhammad au Saidi Ibrahim, Mungu ngudjo warehemu. Wende pvala ngwalaho wandru, halafu wamba uka ngapvo mhadji yatsuhudja. Hatowa le gari lahe. Haziya hatowa le gari lahe. Mahala ngwa hari Shiwani ya Hambu. Sha mfikiri kati Shiwani, kabla meke Mbadjini, ba Shiwani quand même. Wadjadjo rate avion, sha mbe si ho Mbadjini. Yo kati pvatsuka pare, basi haziya mviyo iyo. Kati wandru wakaupasha mva kala wandru pasha meri, kati haziya mviyo ngedja roha hata ye mndru akenda rengwa yadje. Mungu au mara tharankiwa. Nge sisi, pvo ritsodjo shinda ratowa gari laho ngarifanyao pvanu ritowe fatiha, ne mndru adja shindi yalo hau yadje. Akakana ushinda ritowe gari ndatu mahala niho. Nge anu mawaratha, rarenga no wazee wao, Mwenyezi Mungu adjaaliye inki wandru wahana hata wadjudja pvanu kamgwa pveti. Uka enguzo ya tsanu ya Usilamu. Oko yo nyangu, من استطاع إليه سبيلا. Yapvo hushinda ngawo namna mbili, neka ngawo na mwashintru, neka ngawe mnono. Eza sa mufti kudjoreleza. Sha pvo mufti tsiparo mahadisi pvanu kwezi. Amdu niredjeyi. من استطاع إليه سبيلا. Inu nde nguzo ya tsanu. Ntsi ya randaro, ntsi ya fukare, ndo hukana baraka. Na bwele wao ndro, izo nandzo nalo. Inu nde ya tsanu. Uamini Mungu, ngoswali, ufungwe tsumu. Eka Mungu hudjaaliya na mbayi ngotowe zaka, basi ya tsanu, ndo hendo hedji. Sha mndru kamba uka mtsombe haidjo hedji tsi komo kadha kadha, akapvatsi haki ya Allah. Haini mndru udjo kana zintsida, hahundrwa mba hindru, ngeno unono, ngudjinda enda hedji. Mwenyezi Mungu hamtamani raha djenda, ngudjo kaudjeleza iho dje. Ndo kaudjeleza ka ndja hedji, ba ndja fanya, ndja fanya, ndja fanya, tsidja ukwezi watukufu. Tsidja. Weke kwezi watukufu, inde nguzo ya tsanu yahe dini yahatru. Na inu, ani, ye kibinadamu, mdjo swamihi, yo ntsiro, hana leo kauamini Mungu. Akeka uamini Mungu, izo za huda Mwenyezi Mungu nde udjo zilo rohoni. Sha si wanadamu ngarangaliyao, ingu swali, ingu fungwe tsumu. Na wanadamu si nde mazahidi. Hapvo hadisi, mufti kudjo nkoruje, Mtrume swallallahu alayhi wasallam, wandru waka pvahanu waono mndru apvala djanaza. Wandru wamba ka, mashallah. Basi, bahi mndru wamba ka, ola kudjo nda mbepvoni. Basi, wasema ndapvo hina, wamba ka, wanu wanadamu, djile mazahidi, wanadamu mwanamme. Ungeka mndru aroha, hamba mashallahu, yapvo hafanya ndjema Mwenyezi Mungu, ngudjo zikubali. Eka mba aibu, mndru ola haka mwi, izo nde izo hamba, ndima na bukole wenu. Eka ngasina manyasi nde zahidi, tsi ndo hamba ze ndziro. Narambe zi ndjema, kwesi wanadamu, mkini hauka fanya ndrongo izo ndizo na ndizo, narambe zi ndjema rentsi, ze mbi hauka si nde mazahidi waho wananyasi. Epvo ngo ushahidi wahatru ndizo ndo kaya, yengu swali, yapvo ye Islamu haka ngu swali, yengu fungwe tsumu, yapvo ye Islamu haka ngu fungwe tsumu, badi kadjo ka tsumu, ngiyo na ndrongo zindji pvoko mndru uka kafungu. Leo wahundrwa mba hindru hatowe zaka, leo hende ha hedji. Sha leo ila imani, ila imani yo Mwenyezi Mungu nde udjuo. Ka, ye uamini hau kudja amini. Wenge, leo inu kwezi watukufu wa Komori, nafanye hadhari harumwa ye nguzo ya tsanu inu. Na pvwa mlongozi wa nama, mwana hangu. Ka, eka mwono ka ngamdjo shinda mdzadze ende, nende harumwa hedji, nge yadja afanye mashuhuli yahaho. Sha utsambe ngozi yo afanye mashuhuli ngende. Yo dhwamana hatru si wana ngamwambia ule si wana. Ngasi le dhwamana iyo. Hakale umdzadze au mbaba udjo baka tsila udjo nge dji ba kadha kadha, imamba ka atafadhali bo mbaba wende, ba iyo nde farwe. Epvo nge kwezi watukufu, Mwenyezi Mungu ngudjo mwaswilishani. Eka mwaswili, namreshele, mwambe Mtrume Ibrahim aripare, eka mwambe من استطاع إليه سبيلا, sha pvo ngapvo mdjuma pvo, ndizo mngwandzao. Pvanu mi tsikandza nunga ndanyi. Sha tsidja pvanga mwana wanga mi président des affaires étrangères. Tsidja juzi tsiroha, mndru karoha maudu, ndja pvanga na mndru ntula fatiha. Mwenyezi Mungu arihafadhwi ngwapvendze. Amengoni mwaze Fatiha romba Mungu eka mwaswili. Mzitowe, ndo ukaya Mwenyezi Mungu adjaanliye edhwamana rankiwa entsi inu, rishinde ritekeleze, wana mkubali nkao, kwana udjitswa, sha kwadjo djifahari kamwe ngwapvendze. Ando kare kina muo, rizitekeleze hata mwezi wa février leo inu, kakati zinkao mana ntsi ndo kaurenga, sha romba uka ntsi ya Komoro, katwarenge dhwamana inu, wafanya kadha na kadha na kadha. Wange apvo na mweshelee, mritoleze fatiha izo, Mwenyezi Mungu adjaanliye akubali izo kamwe ngwapvendze. Mwenyezi Mungu adjaanliye akubali ntsi yahatru, ze azima rilo nazo, zinu namba uka émergence, Mwenyezi Mungu arwaswilishe. Ba rizamba, Mwenyezi Mungu hadja azima rizamba wakati wema, Mwenyezi Mungu asikubali, zinjia ngasi harumwa ndzia ndjema pvatsina ufahari, au lazima rishukuriye, hama de rahambwa, فإن الله غني حميد, auka, eka ushukuriya, she, eka ukufuru, yapvo shuhuli yaho. Ina udjo kufuru ye shuhuli yaho. Aka Mwenyezi Mungu ye Ghaniyu ye Hamid. Eka leo kudja mshukuriya, tsi ukapvo kudjo kaunguza zindjema za Mwenyezi Mungu ha utajiri waho. Eka ushukuriya, ومن شكر فإنما يشكر لنفسه. Weke, nashukuru Mwenyezi Mungu kaye Ghaniyu, yadje yarinike utukufu wahe, yarinike zindjema zahe. Mwenyezi Mungu adjaanliye yarinike zo, yarinike no wana, wadjo dja pvanu kamwe ngwapvendze, warishukuriye, auka rifanya ndrongo opvoko. Ngedjo wasaidiya, watru kamwe ngwapvendze mahala rituka, rilali makini, aka owana, wadungu ye ndzia, ya ladhimu ngwendele yao. Apvo kwezi utukufu wa madeza kwa pvanu, inu dhwamana hangu, na pvo bese mwanama, Sheikh Sami ngudjo neleza. Ah, c'est mon super conseiller. Mi chef de l'État. Tsinkazo dhwamana piya zahe daula inu. Apvo na pvo mtola fatiha ba mdjo kauzisiwa. Ngamdjo nuzisa nyi wanadamu, na pvo Mwenyezi Mungu ngudjo nuzisa. Mwenyezi Mungu adjaanliye nshinde ndjibwe madjawabu yao. Ntawe madjawabu yadjoka ya kweli, ili rihundre ya kheri ka Mwenyezi Mungu apvendze. Sha ridjanga pvono kondraru na mbakari za hangu makhsus. Yapvo nde dini. Mi nde dhwamana wahe dini. Pvala mufti ola, ola subordonné wahangu, mi nde chef wahangu. Na, pvala kamwe tumba fatiha yo kubali hatowa kayo amri na mnika. Hari kairudu ngwe amri hana adabu. Saba ka mi nde dhwamana wahe ye défense le jeshi. Le chef suprême des armées. Saba ukaya mi nde sha dhwamana wahe mahakama. Le magistrat suprême. Sha pvo, zinu ngezo ngazidjiri zo ndraru kapvatsi nizidjuwa heli zipvendrao. Na mi tsamba kara ntsi zindjiye. Donc, ngamina yapvo ye, inu yahe dini itsanganya les affaires étrangères, ya ukaya ngamina dhwamana hezo ndrongo izo. Epvo nge yapvo na mnu ntola fatiha, Mwenyezi Mungu adjaanliye shinde waswili. Epvo nge ngarenge dhwamana inu yahe djamadi rahamba, ridunge razo mwandoni hata ye waswili. Pvo nge ngamumdjuzoni kwezi. Rishukuriye wananyasi wa Arabie Saoudite. Enamna warisaidiya wataike hundra apvaha, nimwambiyeni kandru 200 wakautsaha watsa wakubaliwa. Pvo nge haraka bo, tufatahu watiye harumwa ye zizi. Ba, wasa wakubaliwa, na pvo narikushukuriye ambassadeur wa Arabie Saoudite, قف، أخي العزيز، قف، قف. تفضل ambassadeur. سلام. Narimshukuriye. Haukana wa inu, hasibabu ndaye, ndo raka ukubaliwa ze ndrongo izo, e hazi yaifanya apvo nge namshukuriye kamwe ngwapvendze. Mwenyezi Mungu adjaanliye yake mathna wa thulatha wa ruba, harumwa entsi yahatru ka Mwenyezi Mungu apvendze. Ndenge yapvo, zisa zikubaliwa, aripveha directeur de cabinet, oko izo kweli mi nde ulo ne dhwamana he hedji, he dhwamana he dini, rirenge, ngiyo cabinet, pvala o cabinet, ngiyo harumwa dhwamana hangu, sha tsambiya mngo mndri na fatahu wazifanye, hende hakubaliwa, yapvo tsi ukana 800, ridjari nkwashihwi wakubali wandjeze 200, wenga wakasina 1200, ne moja na mwahani, wendjeze tsena, ike 1500 kamwe ngwapvendze, ende riumeze dua, Mwenyezi Mungu akubali. Apvo kwezi watukufu, tsikaandza fatiha mahsus ya mufti, yaho wananyasi walo wawade, Mwenyezi Mungu awake wanono. Kangasi wananyasi ko uka wadasina opvanu, wakosome Qur'an, hau watowe fatiha, wendjise ze dua, Mwenyezi Mungu ritowe fatiha, Mwenyezi Mungu yawanike unono kamwe ngwapvendze. Ngwadjali mwahani rikenda sina opvanu, harumwa ye shughuli inu, ritowe fatiha waswili. Eka mwaswili tsena ngamtozo fatiha. Na mwesheleye wananyasi walo wawade, hauka Mwenyezi Mungu kana zimshindao. إن الله على كل شيء قدير. Amdunge mwade ngure masindanu, ghadjau, dialyse, kadha, kadha. Sha haini Mnyezi Mungu akuhandze tuzifanya, wange, na mwene matso fatiye, gardo tu abana, sheke masuli hada mtru fatiha, Mnyezi Mungu adjaaliye wa nani swa wa hunde. Uno no kamwa benze, Mnyezi Mungu adjaaliye mwende mri waswili, Mnyezi Mungu adjaaliye ze fatiha mdo zitowa mahala matukufu amandayo, eka ndo harumwa Kaaba, eka ndo ha Madina, fungu la kaburi la Mtrume, zidje kabuli ya hentsi hatru, ibasauhe, yendelee, ike ya kheri tsena kamwa benze. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayo. Beramu isipepeza, biladi l'Kongo zipia, ye daula ibenuha, tasi dhabu ya idini bo ya tsangaya, hunu Komoria. Narikeni ha mahaba ya hupvendza ya masiwa yetru, wasi wa Komoro damu ndzima, wasi wa Komoro dini ndzima. Ya masiwa razaliwa, ya masiwa yarileya, Mola ne harisaidiya. Narikeni ya ndzima ripvendze watwaniya, mahaba ya dini na duniya. Beramu isipepeza. Nyangu mwezi 6 wa juillet, ye daula ibenuha, zisiwa zatru zikatuha, Maore na Ndzuwani, Mwali na Ngazidja. Narikeni ha mahaba ya hupvendza ya masiwa. Kwezi, raisi hata hapva tole fatiha, ngedjo tole fatiha, dada hora isi ngudjo djuha, ka raisi hadjuha, nele tengo la mnaba, hata hao ye mihadji wabaki, ba ngwadjo salimishiwa ze pasipori zahao, bimaana we madhwamana hao ze agence, nane ze carte ka ngwadjo zibaliya iho, ili mndru asifanye mbwiri, nano usiku ye mhadji yadjoka uroha. Mndru asidjo amba pvala ndjadjo siku ndjoka uroha. Naam. اللهم اصلح ذات بيننا، وألف بين قلوبنا، واهدنا سبل السلام، ونجنا من الظلمات إلى النور. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وأعطنا ولا تحرمنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا، وارض عنا. اللهم اجعلنا هادين مهتدين غير ضالين، مضلين ظلما لغيرك وحربا عافية. اللهم اجعلنا من عادانا. اللهم انصرنا على من عادانا. اللهم انصرنا على من عادانا. اللهم انصرنا على من عادانا. ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا. اللهم نور قلوبنا واشرح صدورنا واحسن قلبنا وأيدنا بروح منك ووفقنا لما تحبه وترضاه. ووفقنا لما تحبه وترضاه. ووفقنا لما تحبه وترضاه. وثبتنا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. اللهم يسر لنا أمورنا، ما راحة لقلوبنا وأبداننا، السلامة والعافية في ديننا دنيانا، وكن لنا صاحبا في سفرنا، وكن لنا صاحبا في سفرنا، وكن لنا صاحبا في سفرنا، وخليفة في أهلنا، فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. سيدنا محمد بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام، الحمد لله رب العالمين. Allah, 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 ya Latif. Kwezi mahujaji watukufu, hama nde namna zambisha pvanu, ngarengao shaba shinu apvasa. Rimnikeni ye barnamaji ikao ndiyo lazimu rikeni yo harumwa ye ardhwi yenu twarifu, insha Allah taala. Hama nde namna zahamba, omsafara wa handa ngwandisa usiku wa maudu, insha Allah. Yapvo, lazima, nguzeni pvanu. Ili mdjuwe enamna ridjoka ukaya ra Madina, ra Maka. Mwishiya wandru waka urongowa pvanu ya ukaya ngarendao harumwa ntsi inu tukufu. Yapvo ina tabu, wana tabu wakiti mndru akanao ya warentsi pvanu au wasuliyo. Nimwambiyeni pvanu, sisi wasi ngasi wandru 15, yo nde commission, hau mbiriliani, hau mwishiliani. Sha nyi mlo pvanu nyontsi piya, ehena mndru ngena agence yahahe. Ikao uwo ndo ulo dhwamana ya ukaya rangu wo uzuru Madina, rangu ezamba pvanu, rangu wo umra, udja udjo fanya twawafu, ufanye sa'i. Yapvo, wawo nde madhwamana wahanyu. Sha kedjaziya ya ukaya karitsi yapvo, hau mbiriliani, hau mwishiliani, hena tabu ikao ngamzihundrao nda nyinyi wandru ikao ndo wambaliani wasuliyao. Iyo haki yahanyu niredjeyi. Ngamdjo wono wanama kari wasuliwa, mana pvanu ngapvo wasawa lo Madina. Watarji